رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Веза хинна волчу АллахӀа бакъдолчу хӀуманна тӀехь нисдойла вай Дала. Марха а, вай деш долу таравихь ламазаш а, вай Ӏамал-Ӏибадат Дала къобалден, дӀаэцалда вай. Укх мархий бетта Дала кӀалхардохур долчарех долда вай. Вай, вай дай-ноаной, вай вежарий-йижарий а Дала жоьжахатинах кӀалхарбохалба, царех жоьжахати ваха хьакъ хиннар. Цудухьа вай вайшна могу царна дикадар де деза вай, дийна болчу хана а царна дикадар де, вай даьшта а, наношта а къаьстта. Хьакъ да вай, доккха хьакъ да вайна тӀе. ТӀаккха бейнчул тӀаьхьа а царна дикадар де деза вай. Цудухьа вайга Дала яйтар вай дийна долуш, вай могуш долуш, вай Ӏамал-Ӏибадат де аьтту болуш Дала вайга яйтар чӀогӀа еза ха я, беркате ха я. «إنا أنزلناه في ليلة مباركة», йоху Дала. Беркатечу бийсанна доссадаьд аз, йоху. Вайга доссадаьд долуш долу китаб. Цудухьа «إنا أنزلناه في ليلة القدر», Лайлатул-Къадр бийсанна доссадаьд аз, йоху. ТӀаккха яра царех цхьаъ хила тарлуш я. Ӏаламнаха мел чӀогӀа дукхагӀа 27-гӀа бийса я иза, цхьаболчара масала ден кхайо бийса я иза яха дале а, иза къайле я иза, Дала хайта дац иза, малагӀа бийса я. Но вайга пайхамаро хьааьннар фуд, тӀехьарчу 10 бийсанна хугге витр йолуш йолчу бийсанашкахь а лахлаш цӀена аьлла вайга. Иза цхьаккха шеко йоцуш долу къамел да. Цудухьа тховсар витр бийса я-кх вайн, еций? Маша АллахӀ, маша АллахӀ. Ма чӀогӀа боккха болх бу-кх Дала, тховсар иза бийса хала хан, вайн Дала гечдой ма боккха болх бу-кх бан. Вай дегаш, вай кӀаддой Делан дуьхьа, вай къинтӀера довла дезачарна къинтӀера довле, вай бусалба нахаца царна уйла дика хуьле, эггара хьалха вай кхеллачу АллахӀаца царна вай уйла дика хуьле, «أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني», ма йоху вайга Дала. Со сайн лаьца сох моттар ву со цуьнца. Цунна мотт аз къинхетам беббу сох. Ян мотт цунна шега аз къинхетам беббу. Со иштта ву. Хьан аьлча дика уйла мотт АллахӀо къинхетам беббу, АллахӀо къобалъергья вай, ден бийса къобалъергья вай, марха къобалдергда аьнна. Цудухьа иза мотт а мотташ Далла дуьхьал даха деза. Веза хинна волчу АллахӀо вай цу Лайлатул-Къадр бийсах ден Дала дӀакхедолда вай Дала, цу бийсанна дуӀаш къобалдолда вай, цу бийсанна долуш долу тарахь, кхайо бийсашкахь долуш долу тарахь, марха Дала къобалдолда вай. Боккха болх бу, доккха ираз да нагахь санна вайна Дала жоп лой. Ӏайшатага фу аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, нагахь санна аз إن وافقت ليلة القدر ماذا أقول؟» Нагахь санна Лайлатул-Къадр бийсанна яри аьнна со тӀенислой, фу ала деза аз аьнна аьлча, «اللهم إنك», пайхамаро аьннад. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Иза ала аьнна аьннад: «اللهم إنك تحب العفو فاعف عني», яхаш долу дуӀа, кхо-диъ дош ма дац, иза яха деза вай. Кехат дӀаязде а яха. Я АллахӀ, везан Дела, дегчуьра яха, искренне яха, дог делхаш яха, Делагара ден сатувсаш яха, мел хилар дог дохаш ала, Дала хьайна гечдар дог дохаш ала, хӀунда аьлча: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا», иман, Делаца иман долуш ден, бакъонца тийша волуш, хьайна ялсамане хугйолга, АллахӀах тийша волуш, пайхамарах тийша волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнах тийша волуш, Дала тийша мел аьнчух тийша волуш, цхьа грамм ден дегчу шеко йоцуш, واحتسابا, хьайна Дала мел лургболга, 100% цуьнга дог дохуш, лургбу суна Дала мел яхаш. Лур бу суна Дала, хӀунда аьлча вайга дика дар моттайо-кх, дог дохуш, иза хилар, иштта волуш: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Ӏайшатага ден пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Эггара хьуна дукхах безаш болу нах малагӀаш бу?» аьлла аьлча, Ӏайшат аьлла цо. «ومن الرجال أبوها», аьлла, цуьнан да ву аьлла. Эггара шена дукхах безаш волчу сагага, аьлла цо шен хӀусамненага, эггара шена дукхах везаш волчу къонахчун йоӀага. Шен хӀусамненага аьлла цо, Ӏафа алий, Лайлатул-Къадр бийсана алахь: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Цудухьа аша дешаш дукха яха деза вай. Я АллахӀ, везан Дела, ас фу яхилга ду, гечдар дезаш ву хьан. Дела гечдар дукха дезаш ву. Цуьнан сифат ду иза АллахӀан. Геч дукха деш ву иза. Вай халла ма гечдеш дац, вайшна халахетар хилча. Халла марке. Дела дуккха гечдеш ву. Хьуна нагахь санна кулгаш хьалаайде мегача, я хьуна дег чу де: «Я Рабби, игъфир ли», Ӏа аьлча, кхочун болуш ву-кх иза, мел доккха зуламаш Ӏа дича. Иштта ву иза Дела. А вай, вайна кӀезиг батах тӀор техача, батах тӀор тухур ма хьан яхара, цо вай саг ву, букъа гӀаш техача. Я ден кхо сом ден лочкъа де хьаийцаш, гечдеш дац вай. А, суна цхьана ханна иза дедара цо яхаш, хӀета иза дагадоуьйтуш. Дела гечдеш ву. Цудухьа гечдеш Дела ма вий хьо, я АллахӀ. Къахетам беш Дела ма вий хьо, хьоьгара гечдар деха ас, иза дан вай яха дезар. Цудухьа Лайлатул-Къадр бийса яхар боккха болх бу, веза хинна волчу АллахӀо кхетаволда вай цогӀне, ха дӀа ма яхийталаш. Бусалба вежарий, тахана витар йолуш йолу бийса ю шуна. Тховсара а, совлена долуш долчу хӀамах хьайн мотт лорабе. Делан калам дешар, Делан калам дешар, хӀунда аьлча: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Лайлатул-Къадр бийса иза ден Дала доссадаьд долун дела. «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Беркатечу бийсана доссадаьд ас Дала яхана дела. Цудухьа беркат маса догӀу хӀама, дика мел догӀу хӀама, Дала вайна лоруш йолу шара мел догӀуш долу хӀама. Бийса вайна Дала дика дар лоруш долуш, Дала дикачуьнга вай кхедар долуш, дика дар Дала вайна яздер долуш. Беркат ден, у бийсана мел долуш долу беркат Дала вайна лур долуш. У лаьттара гӀумарца мел дукха кхерий ду. Цу кхерел дукхах ден Дала малейкаш доссадеш. Иштта дена йоккха бийса я-кх Лайлатул-Къадр бийса. «تنزل الملائكة والروح». Яха ци ден. Рухь, Жабраил малейк, цунна схьа кхин а малейкийн тобаш, иззал дукха уьш доссуш. ТӀаккха цудухьа цу Лайлатул-Къадр бийса иза хилар дог дохуш, и тӀехь йиса йолуш йолу вообще 10 бийса геттара чӀогӀа лорае еза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза 10 бийса хьатӀаэцча, шен дезал сом бохура, дуьненах ден полностью дӀахадар, дуьненан гӀуллакхаш дий, хиланза даг мел доцурш, хи малар а, масала, марха дастар а, марха дехкар а, иза хӀама, ламаз эцар, кхин дӀахо мел долуш долу хӀама аро, цхьаккха тайпара ден, цхьа масса долчу хьаштах дӀа а хаьдий, маьждигаш соцуш вара. ХӀунда аьлча уьш бийсаш чӀогӀа болх болун дера. Уьш 10 тӀехьара бийса чӀогӀа болх болун дера. Цудухьа Дала вайн беркат даь йолуш йолу бийсаш ераш, цу бийсах ден дӀахада мега вац, вай де дезар фу ду, Къуръан дукха дешар, вай ден къиям дар, бийсан ден вай ламазаш дар, дийнахь вай мотт лорбар, марха кхабар, оха йиха йиса 10 де ма дац ераш, 10 бийса ма яц ераш, боккъала а, оха бийсашкахь, оха деношкахь сутара хилалаш. Марха дика кхабар, Къуръан дешар, даиман мукъа мел волчу хана. Бийсан къиям деш ден, Делагара дуӀа деш: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», гечде суна. Вай дай бехаш, вай ноаной бехаш, цу дуӀал совгӀа кхаъ. Вай ден вежарий бехаш, вай бусалба вежарий у мехка зуламе болуш болчу наха тахана ӀатоӀабе болуш болу бусалба нах, тахана цӀий Ӏамехкадеш болу бусалба нах вай, бобеш болу вай бусалба вежарий, йижарий, уьш бехаш, царна маршо ехаш, дика мел долуш долу хӀама дехаш, дуӀаш дар. Ну, цигахь цхьа дӀа, Лайлатул-Къадр бийсанна ши ракаӀат суннат ламаз нагахь санна саго дича, аз летто, Лайлатул-Къадр бийсанна хьурмат ши ракаӀат суннат ламаз аьнна, Аллаху акбар дӀа а дийхка, цул тӀаьхьа Фатихьат дийшачул тӀаьхьа ворхӀазза ден Къул хӀува Аллаху ахьад дийша, цул тӀаьхьа ден важа ракаӀатагахь иштта дийша, цул тӀаьхьа йисте ваьлча, 70-за астагӀфируллахӀ аьнна, яхаш ден нах дӀахьа кхуллуш ду хӀумаш достоверно дац. Пайхамара тӀехилла ден казиб, оапаш бу уьш. Уьш хӀумаш мега дац. Пайхамаро аьнна доацар ца оалаш. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга хьа аьнна вай лелае еза йола Ӏамалаш. Шортта я вайна кхоачам хилал. Опаш пайхамара тӀе ца кхоллаш, кхидолу хӀуманаш дуккха ду, тасбихь еш. Пайхамаро еррал деша аьннад яхаш аьнна доцург ма ала. Я укх сахьт чохь аьннад аьле, пайхамара доцург тӀе ма кхолла. Я де еррал борам аьннад ма ала. Еррал ламазаш де аьннад, еррал цунна тӀехь я хӀуманаш деша аьннад аьле, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна иза везе, тӀе ма кхолла, иза даржадича Ӏа, иза дӀа мел хазачун, иза дӀа мел ийцачо, иза мел дечо хуьлуш долу къа хӀутту хьуна, пайхамара тӀе хӀума тӀекхеллад аьнна, من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار, суна тӀехь лоӀаме волуш харцо кхелла волуш саго жоьжахати шена гӀант кечдолу йоху. Жоьжахати шена гӀант кечдолу. Цудухьа пайхамара опаш ца буцуш, Къуръан дукха деша деза вай, дуӀаш дукха де деза вай, моллагӀа мутлакъ долуш долу дуӀаш. ДикагӀа дарж де, маъсураташ ду, пайхамаро деша хӀума душ. Пайхамаро Ӏайшатага деша аьнна долуш долу дуӀа, иза дикагӀа долуш дуӀаех ду: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة». Иза санна Къуръан тӀехь денарш, суннат тӀехь дехкарш: «ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا». Иза санна кхин дуккха ду уьш. Дика, хоза долуш долу, Къуръанаца, суннатаца догӀуш долу дуӀаш деша, иза дикагӀа ду. Къиям де, я 10 бийса къаьстта дӀа ма яхийта, хӀара бийсанна вӀаш тӀехь ма долу таравихь ламазе хьа, хӀунда аьлча: «من قام أو من صلى مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة». Нагахь санна имамца цхьаьна хьа а вена, бийсанна таравихь ламаз де волуш ву саг, иза йисте валлалц, последний цунца цхьаьна иза валлалц, нагахь санна цо иза дой, «كتب له قيام ليلة». Бийса дийна яц санна дийна Ӏибадат деш Дала мел язбийр бу цунах. Бийса ерриге а Ӏибадат деш лаьтташ санна Дала мел язбийр бу цунах. Цу таравихь ламазашка а хьаха, иштта дийна долуш до, дика хӀумаш де деза вай. ТӀаккха дийна, фу тӀен аьлча, вай кхеллачу АллахӀо вайна тӀедехка долуш долу хӀумаш эггара дикагӀа дараш, эггара чӀогӀа дараш, парзаш хьалха а дохуш, мел дукхах бараш, цул тӀаьхьа ден, царна тӀехь суннаташ а оттаеш, иштта ден. Пайхамарах фу йоху хьажал, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрах дийцад, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «رغم أنف رجل ذكرت عنده ولم يصل علي». Къонахчунна мераж, мераж дена саго кура волчу хана иштта хьалаэжа, хӀан мийза мераж йици? Мераж хьалехай аьлла олий кура ваьлча саг. ХӀа? «ولا تمش في الأرض مرحا». Иза марахь йи, иштта корта де, мераж иштта хьалаягӀаш хилча хуьлу иза. Хилци? Иштта хилци? А мераж Ӏо лаьттах Ӏачуяхча, ас сийза ца ле, яра кура ле, яра сийза ца ле. Мераж лаьттах Ӏачуяхай, йоху ден пайхамаро. Буквально маьӀна иштта ду цуьнан. Ну, ас фу яхар деана, цуьнан маьӀна сийза ца ле, эшам. Эггара ден чӀогӀа хала йиш йоцуш бу. Эшам тӀебеанаб къонахчо. МалагӀа къонах ву, «ذكرت عنده ولم يصل علي». Шена юххе дена Делан элчан цӀе яккха а яккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вицвалар шен ма дий, вешта, сан цӀе а яккха, шена хьахозучу метте, цхьа кхачо. Яъни сан цӀе йоккхуш хьахаза, суна «اللهم صل على محمد», я «саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», я «Ӏалайхи ссалату ва ссалам» ца олуш волчу къонахчунна сийза ца ле тӀеений. Эшам хӀуманца. Цудухьа пайхамар мел хьаваьллачу метте, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала деза, вайн дага мел догӀучу. Цхьаъ. Дий хьуна. ШоллагӀа, «ورغم أنف رجل», пайхамаро йоху дий, иштта сийза ца ле тӀеений хьуна, мераж лаьттах Ӏачуяхай яхар, буквальном смысле дац иза. Иза кӀезиг ийшав иза саг яхар ду иза, ийшав иза. То есть, не, эшам хӀуманца. «رجل أدرك أبويه عند الكبر، عند الكبر». Доккха долуш ден шен да-нана, я цунех, цу дегӀ-ненах цхьаъ. Иза нийса дан, то есть, не, уьш боккха хиллалц хьоьца уьш беха-беха, уьш хьан да-нана. «فلم يدخلاه الجنة», цу хьан дас-нанас хьо ялсамане вига веце, хьуна йоккха сийза ца ле, йоккха боккха эшам тӀебеанаб. То есть, ас фу яхар ду, хьо цаьрца дика хан веце, цара хьо ялсамане вуггал. Валлахи, биллахи, ден да-нана дийна долуш болчу къонахий яхар шуна, кхалнах къонахий, доккха ираз маччан. Валлахи, биллахи, шун дай, нане дена, «أوسط أبواب الجنة», ялсаманен эггара юкъера, эггара аттагӀа йолуш йо, эггара маьршагӀа йолуш йо, дикагӀа йолуш йо ниӀ мийца чу ваха атта ма ду. Хьан да-нана нагахь санна, хӀинццехьа а, хьайн да, де, нена когашна кӀел Ӏовижалахь. Бусалба воша, бусалба йиша. Хьайн да-нана дий, хьайн дегӀ дена цара когашна кӀел Ӏокхоссалахь дена, пахжиг санна. Иштта дена, сийсаза хилалахь царна хьалхашка. Сийсаза яхар хьан дин сийсаза де яхар дац хьуна, харцам де яхар дац хьуна. Иззал уьш мутӀахь белахь, иззал дена уьш реза белахь, доккха ирс да хьан. Пайхамаро йоху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, الذي لا ينطق عن الهوى. Иза да-нана хьан дийна долуш къа дан. Цу дас-нанас ялсамала вига, уьш бахьанца ялсамала ваха воцуш ву саг, йоккха доӀазло йи-кх цуьнга кхачар. Боккха эшам бу цунна ханнарг. Йоху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа катеххе дена хан дӀа ма яхийталахь. ЧӀогӀа боккха болх бу хьуна, нагахь санна иза да-нана я царех цхьаъ хьан дӀадаьлча. Масала дена, къа даллалц деха-деха да, нана дӀаяьлча, я масала да а, нана шаккха дӀадаьлча, къахетам цхьа некъ дена, цӀена бакъ ду хьуна, дӀакъайла ялар. Хьох Дала къахетам бен болуш йола, эггара дена, чӀогӀа йолуш йолчу неӀарех цхьа некъ йий, всё, дӀакъайлар хьуна. Кхин дуьнен чу хьан елла йоцуш. Но, уьш да-нана дӀадаьлча, царна дика де, царна дика де, аьтту бан-кх хьуна Дала, царна де астагӀфируллахӀ ала, Ӏа царна гечдар мел дехачу хана Дала совгӀат дахь царна, а? Иштта, хӀара ду хьуна. Я Рабби, яра фу тӀе олу де. Цо яа Ӏамал мичий, цо яа Ӏамал дӀа ма хаьдай. Шен яр бӀаьрг ма йина цунна ерриге. Яра фу тӀе мичара дера аьлла. Яра ду олу де. Хьан дезалхочо, хьан воӀо, хьан йоӀо хьуна, астагӀфируллахӀ, везан Дела, اللهم اغفر له, сан денан, сан денан, اللهم اغفر لهما, я ден له, везан Дела, сан нанна гечделахь, сан денна гечделахь, сан денан гечделахь аьнна, хьан дезалхочо хьуна, хьо Делгара веха, я совгӀат ду-кх хьуна яра. Цо хьо вехарх хьуна хан. Иштта цунна гаргало хӀотталахь, нагахь санна хьайн да-нана реза де хьо валле. ХӀана? Пайхамаро вайна хьахьехна де, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаро фу деш хан? Пайхамаро не то, что ший ден, хьажал шийца Ӏахд, шийца яь йолуш йола чӀогӀа мисакъ лор яь йолуш йола, шийца тешаме хан йолуш йола, ший дика фусамнана, эггара хьалха шен бакъваьлла, нах шен харц ваьчу хана де. Нах шен дӀататтачу хана эггара хьалха шийна дена, новкъост хан йолуш йола Хадижат дий, аса Хадижат дӀакхалхачул тӀаьхьа. ВаллахӀи, биллахӀи дена, Ӏайшата эгӀаза ма вахав аса, кхин эгӀаза, кхин чӀогӀа ваха йиш йоцуш. Цо цунах хӀума аьнначу хана. То есть цул дика гӀера Дала яьнний хьуна аьлча, яьнна яц аьнна аьлла цо. Цул дика гӀера Дала яьнна яц цо. Со наха дӀататтачу хана со мархавеллав цо аьнна. Со хьастав цо. Суна наха де лур дац аьнначу хана шен мел долу рузкъа суна хьадан цо. Со наха дена керастал соца дечу хана де, со бакъваьв цо. Со наха дена эшаваьчу хана дена, со чӀогӀаваьв цо. Соьга хьажа иза. Цудухьа яц аьнна цо, цул дика гӀера яьнна яц цо. Дала цул дика гӀера хийца яц аьнна цхьаъ. ШозлагӀа дена, хьа а бийхи, кхалнах, боккхий кхалнах истий хьа а бийхи, шен устагӀа ма бингехь. Царна луш хан, я дена дӀадохьуьйтуш хан пайхамаро, дӀахьуллуш де, ерш Хадижатин новкъостий бара ерш аьлла. Хьа а бийхаш хан. ХӀана, цунцара ден гарло лоруш. ТӀаккха хьан дас-нанацара гарло? Хьайн ден-нанна бийза болуш болу нах ларалахь. Хьан дас-нанаса лерхӀа болуш болу нах ларалахь. Цара гаргало бале, масала дена, хьайн нана ларалахь, хьайн нанна йийза хан йолуш йола хьайн ненаш ларалахь. Цунна йийза йолуш йола моллагӀа цунна гаргара саг ларалахь. Хьан да ларалахь, Ӏа иза лорий, хьайн ден бийза болуш болу нах ларалахь, цара цхьа гаргало хӀотталахь. Иза ду хьуна бейнчул тӀаьхьа царна дерг долуш долу дика, кхоалгӀа дара, وولد صالح йоккха дена пайхамар хьадисгахь дена. يدعو له, цунна дуӀа деш ву, тӀехь виса волуш ву, цунна дика дезалхо ву хьуна, ванчул тӀаьхьа цу дас-нанас пайда эцар. Иза ванна ву, цунна мел долуш долу дикаш, цунна са хьала ара ма даьллингехьа, цига сацар. То есть цо дерриш. Са хьала даьлча, кхин дӀа а гӀо де йиш мичий цунна. Всё, хьан дена тептар дӀаяздаьлла, саца даьллара хьан иза. Последний дена Ӏа дика дар дер, цу тӀе латташ ду хьуна, тӀаккха хьан са хьала ара даьлла. Ткъа цул тӀаьхьа мичара догӀу хьуна дикаш? Вала ма ванна вий хьо? ДогӀу хьуна. Нагахь санна хьан тӀехь виса де дика дезалхо вале. Я Рабби, сан ден-нанна гечделахь, цо мел олучу хана, цо дика болх мел бечу хана а, цо дика хӀума мел дечу хана а, Дала мукъалахь дена цуьнгара. ХӀана? Хьан сом иза болун дера, Ӏа бита де, Ӏа Ӏумаве, Ӏа ден нийса новкъа ваьккха. Цунах ден Дала, цунах мел эцна, цунах пайда эцна бу хьоьга, хьо ванна уллуш хьа а, хьуна цунах даггара мел хьаухуш. Шиъ ду хьуна. Цхьаъ ду хьуна, йоккха сийсаз ю хьуна, пайхамар хьохавеш метте, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамара ден салават ца далар. Пайхамара даиман салават дехкалаш ден. Делан элча Мухьаммад. Вай, укх лаьтта вайна Дала нур дахьаш вайтар Делан элча ву шуна. Вай нийсдер Делан Элча ву ша. Вайна ялсамане йовзийтар Делан Элча ву. Вайна вай вежарий дер Делан Элча ву, Делан пурмица. Вайна дика мел долу хӀума хьийхар Делан Элча ву. Вайна вӀаший дезийтар а, вайна юкъе къахетам юкъе беллар а Делан Элча вайх бусулба вежарий де. Цудухьа цул доккха хьакъ дац, хьан де дац, хьан нана дац, хьан сезаг дац, хьан берий дац, цхьаккха у динан тӀе Делан Элчанна адамаш ди Дала у лаьтта кхелла долуш долу. Делан Элча Мухьаммадул доккха хьакъ дац хьуна вай лардан дезаш. ХӀана аьлча, иза бахьанце вай синош, вай дегӀамаш, вай цхьаккха ден хӀума, вай кхуде йиш йоцуш. Цуьнан дуьхьа, цуьнан михина дӀадала дезаш. Иштта ден Дала вайта Делан Элча ву, цо аьннад иза ден. Суна салават ца диллаш сага боккха эшам хам цун, боккха эшам хам цун, со хьовечу метте цо суна салават дилла деций. Ший да-нана доккха хан долуш ву, да-нана шийна кӀалдисарний ахь санна иза бехача иштта. Ахь хьо зӀенга волчу хана уьш бейн бале, хьан кхин мича кхийна. Ну, хьо воккха хан, 15-ра веана, закхетам веана, хьан да-нана хилча доккха ма дий иш. Цаьрга хьежа-хьежа, цара нагахь санна хьо ялсамане вига веций, боккха эшам хам ца сагани. Боккха эшам, йоккха сийсазло ю иза. ТӀаккха кхоалгӀа дар ду хьуна пайхамаро вайга хьакхайкадаьр. ورغم أنف رجل, къонахчунна йоккха сийсазло, боккха эшам тӀебеана хьуна, دخل عليه رمضان, Рамадан бутт хьатӀебеана, ثم انسلخ, тӀаккха иза Рамадан бутт тӀехула дӀа а баха. Первый де хьа тахана тховсар лаьцна вай иза, второй, третий, четвёртый, 29-й, далее три, и 30-й. Всё, дӀабаьлла Рамадан бутт. قبل أن يغفر له, Дала хьуна гечдарехь хьалха иза Рамадан бутт дӀакъайлабен бале, тӀаккха йоккха сийсазло ю хьуна. Нагахь санна ден иза Рамадан лоруш хьо хан веций, я цунна сий деш хьо хан веций, я ден хьай кхеллачу Аллахьа ден хьай дегӀ мутӀахь де Ӏакъал оттадеш хьо хан веций, бетта сатуха хьо мега деций. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, Дала хьайга Къуръан Дала доссадаь бутт бер яххашехь, يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах яхаш, Дала хьайга кхайкхаралла дешехь, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Шо Делах кхерийта аьнна бомба ас шоана Дала яххашехь ден. ТӀаккха ден Рамадан кхобуш ву со яхаш, Делаца ден вай лицемерить дешехь, хӀана аьлча Дала йохур вайга, иштта марха дезац суна. Иштта марха дезац суна, айхьа кхобе, хьайн меттаца марха кхабалахь, хьайн куьлгашца марха кхабалахь, бӀаьргашца марха кхабалахь, лергашца марха кхабалахь. ТӀаккха ден меца а лелаш, хьога а лелаш. Сан марха дан аьлла алахь полный, хьайн маьженашний хьарамах Ӏа лораяьле, аша Дала яхачун Ӏа кӀал оттаяьле, Дала яхачу мутӀахь хан Далла. ХӀана аьлча, иза марха Ӏа кхобе, من صام رمضان إيمانا واحتسابا. Иза ду хьуна, иза дизза долуш долу иман, ихтисаб долуш долу марха. Иза Ӏа кхобе, йоху хьуна Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха غفر له ما تقدم من ذنبه, хьалха дӀадахачу къиношна Дала гечдеш. Цхьаькха аьннад хьуна пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайна хайта, тӀаьххьара вай деношна доӀа ма дайта вайга, ва бусулба вежарий. Доккха хам ду шоана, Дала вайна гечдеш ду шоана, я тӀаьххьара денош доӀа ма дайта вайга де. Вайга йоху пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Нагахь санна мотт вай лор ца бой харц къамелах, харц тешалах, мо мел долчу хӀуманах, иза санна мотт главный болу де хьох баьб, кхин йолу маьженаш, кхин йолу маьженаш вай Ӏасамах лор ца йой. Вай нагахь санна хьарамах юха ца кхетий, вай Дала яхар ца дой. Вай ламазаш доа ца дой, ханнахь де дезаш доа. Вай дена муха хӀумаш ца дой. Цу хӀуманех хьарам мел дечу хӀуманах юха а кхетта, мотт лорабе, маьженаш лорае, Ӏа марха ца кхобе йоху, со меца ву, со хьога ву яхаш, Ӏа кхобуш долу марха суна дезац. Веза хинна волчу АллахӀа дика марха кхобийтийла вайга. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.